avec toi. Tranquille. On faisait deux devoirs de français là. Attends. Moi je l'ai fait. Mais tu les fais toujours tes devoirs là. Tiens, ça me fait penser, j'ai fait un jeu. Vas-y. Ok, en gros, j'arrivais pas à tout refaire, mais grave bizarre. Elle était pleine de jaune, rouge et bleu. C'était dégueulasse. On aurait dit tableau de Sera avec des bâtiments et des couleurs trop moches. Vous êtes sérieux? Bah ouais. En fait, t'es là, tu te montes à la Tour Eiffel, alors c'est un des plus grands et des plus beaux monuments du monde, il t'arrive quoi. Mais c'est quoi votre problème sérieux? J'ai rien dit de fou, hein. J'ai juste critiqué la Tour Eiffel. Avant elle était critiquée de tous les côtés, maintenant vous moquez moi. Bah tu devrais pas la critiquer hein. Tu dépends en fait. Je dis tout simplement ce que je pense, liberté d'expression, tu connais, on est en France, le pays de la liberté, là on peut dire ce que l'on veut, et en même temps, même les plus grands écrivains... Attends, ben, à votre avis, dis-nous pas sans une Zola, plein monde et des gens connus au monde. Ouais, mais en fait, la Tour Eiffel, elle est à Paris, donc Bon, je résume. En gros, vous me critiquez parce que j'ai fait un rêve. Oui, là. Déjà, regarde l'Aragon, les Sandras, eux, ils vont pour la Tour Eiffel et ils vont réussir. Et Jules Ferry aussi. Ouais, mais en fait, Jules Ferry, c'est un politicien, donc ça compte pas. Bref, moi, je dis ce que je pense après. Ouais, ce que tu penses. Oh. Ouais, suffit là. Faut arrêter. Pour le Tour Eiffel, là. Ah oui, vous me défendez. Pourtant, avant tout le monde me critiquait. Personne ne m'aimait. Tout le monde voulait ma destruction. C'est une plaisanterie ou quoi? J'ai envie de dire, oh Tour Eiffel, feu d'artifice géant de l'exposition universelle. Vous étiez bien content à cette période où tout le monde vous regardait, mais au moment où ils se sont rendus compte que je ne suis qu'un bâtiment de fer, vous m'avez direct détesté. Maintenant, vous dites ça. Mais avant, vous ne me disiez pas ça. Vous voulez ma mort et maintenant vous m'idolâtrez. Ici, dois-je vous le rappeler, c'est Paris.